Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kavanozlardan mumluk ve dekoratif objeler yapacağız. Sizin de benim gibi böyle sakladığınız güzel küçük sevimli kavanozlarınız varsa değerlendirme vakti geldi demektir. Kavanozlarımıza tutkal döküyoruz. Üzerlerine gazete kağıdı yapıştırıyoruz. Gazete kağıdı kullanmamızın sebebi bunların içerisinde bu çalışmaya en uygun olanı diyebilirim. Çünkü gazete kağıdı yumuşak bir kağıt ve tutkalla çok rahat yapışıyor. A4 kağıdı ya da resim kağıtları daha sert oldukları için daha zor oluyor. O yüzden kesinlikle gazete kağıdı kullanmanızı tavsiye ederim bu çalışmalarımızda. Fazlalıklarını alıyoruz. Aslında ben birkaç yerde üst üste gazeteyi yapıştırıyorum farkındaysanız. Çünkü üzerine boya sürdükten sonra deri ya da kumaş görünümlü bir kaplama yapılmış görüntüsü elde ediyorum. O yüzden birkaç kat da ufak tefek yerlerine yapıştırabilirsiniz ekstradan üzerine. Kavanozların ağzına gelen gazeteleri koparıyorum. Çünkü oralara başka bir şeyler ekleyeceğim. Ama siz komple kaplamak istiyorsanız, komple boyayacaksanız oradaki fazlalıkları almanıza gerek yok. Gazetelerimiz tutkalla biraz ıslandığı için daha sonraki aşamaya geçmeden önce muhakkak kuruduğundan emin olun. Gazetelerin kuruması çok önemli çünkü boyadığımız boyanın rengini bozabilir. O yüzden kesinlikle biraz beklemeniz gerekiyor. Ben açık renk boyayacağım için önce beyazla astar yapıyorum kavanozlarıma. Siz koyu renk boyayacaksanız lacivert, siyah ya da daha başka koyu kahve tonlarını tercih edecekseniz kesinlikle beyazla tekrar astar yapmanıza gerek yok. Beyazla astar yaptıktan sonra yine üzerine bir kat boyamadan önce muhakkak bekleyin. Kesinlikle kuruduğundan emin olun. Evet, gazete kağıtlarımız kurudu. Ben altın yaldız tercih ediyorum bir tanesinde. Altın yaldız ve turuncu tonlarını tavsiye ederim. Çok dekoratif ve çok şık bir renk oluyor. Biliyorsunuz mum ışığı rengine de çok uyumlu. Benim altın yaldız rengim biraz daha açık olduğu için ben 2-3 kat boyadım. Sizin elinizdeki yaldız rengi daha koyuysa ya da gümüşse tabii ki bu kadar boyamanıza gerek yok. Tek kat da yeterli olur. Bir diğer rengimiz turuncu. Parlak bir turuncu kullanıyorum yine yaldıza uyumlu olması için. İyice kuruduktan sonra devam edeceğiz yaldızlı kavanozlarımıza. Ama ben bir tane boyasız yapmak istedim. Hemen etrafındaki çubukları tanımışsınızdır. Hep söylüyorum, evimizde bulunan çöp şişlerimiz. Bunları kullanarak bir kavanoz yapacağım. Dekoratif bir obje yapacağım kendime. Ben istediğim boyda kestim. Böyle ucundan 2-3 santim çıkacak kadar. Siz de istediğiniz yükseklikte ayarlayabilirsiniz. Kesinlikle fazla kalan çubuklarınızı da atmayın, saklayın. Bir sonraki çalışmalarımızda yine kullanacağız onları da. Hemen altına da böyle hasır bir ip geçtim. Çalışmalarımın rengine uyumlu olduğu için hasır ip tercih ettim. Aslında siz dekoratif renkli kurdeleler de kullanabilirsiniz. Çok şık ürünler de var süslemek için. Onları da tercih edebilirsiniz. Bu arada kavanozun üzerine bu ahşapları yapıştırırken kesinlikle silikon kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü camın üzerine ahşap yapışırken tutkalla yapışmıyor ve çok zor oluyor. Kesinlikle silikonla yapıştırırsanız çok daha kolay ilerlersiniz. Hemen kavanozumuzun üzerine de ince bir hasırdan tekrar birkaç sıra şerit geçeceğim.
Benim gözüme ince geldi. Birazcık daha ekleyeceğim. Hemen son sırayı da döndükten sonra tekrar çalışmamızı bitiriyoruz. Kavanozlarımız kurudu, gördüğünüz gibi mumluk olmaya hazırlar. Hemen ağızlarını ben hasır iple birkaç tur döneceğim. İsterseniz biraz önceki gibi kalın bir hasır iple de geçebilirsiniz. İnce iple de geçebilirsiniz. Ben ince ip kullanma sebebim renginin kavanozlarıma daha uyumlu olması. Siz elinizde daha kalın bir malzeme varsa onu da tercih edebilirsiniz. Bu arada bizim kavanozlarımızı gazete kağıdıyla ve üzerini tekrar boyamamızın sebebi cam boyası olmaması bu işin içerisinde. Ben bu sebeple böyle bir çalışma yaptım. Eğer sizin de cam boyanız yoksa kesinlikle böyle bir çalışmayı yapabilirsiniz. Aslında cam boyasıyla boyanan objeler de çok güzel oluyor ama bu kaplanan işlem sanki daha çok böyle cam boyasıyla boyanmış bir kavanoz değil de bir kumaşla kaplanmış görüntüsü veriyor. Hemen mumluklarımızı yükseltiyoruz çubuklarla. Bu çubuklarda evde benim askılıklarım vardı. Onlardan kalan çubuklar. Onları kısalttım ve ayaklık yaptım şu anda onları. Gördüğünüz gibi mumluklarımız hazır. İçerisine mimozalarımızı koyduk. Diğerine kozalaklarımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi çok şık dekoratif ürünler oldular. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa muhakkak bana yorumlardan yazın. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için zil butonunu tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.